Nā, e te iwi, i tēnei rā, e toru tau ki muri, i kuhu poka noa atu ngā pirihimana mau pū ki te rohe pōtae o Tūhoe i runga i tō rātou whakapono he hunga whakatumatuma i waenganui i te hapori e huna ana. Mohoa noa nei kei roto tonu tēnei take i te kohu e tāwēwē ana. Hei tā Tame Iti, tētahi o ngā tāngata i mauheretia i raro i te whakapae whakatumatuma, kua whakaritea te whakawā mō te marama o Haratua o te tau hou, me te aha he take tonu i whakatōroahia pērātia ai. Ekare e hua o roto wā rātou nā, wā rātou nā whakapai ki runa i a mātou. Koia kua memeha ake te, te āhuatana o tā rātou nā, o tā rātou nā kaupapa whakawhiu ki runa i a mātou. Maumau te wā, e maumau tōku nā wā ki, ki, ki nā pūtea, ā, E mōhio ake ana, eke atu ki te, ki te waru miriona tāra nā moni i pau noa iho i tērā wā. Hei tā Tame Iti anō, kei te noho huna te tino uara o te pūtea mai tērā wā ki nāianei. Tērā anō hoki te whakapae a tētahi rōia, kāre e kore ka whakatārewahia rānōtia tēnei take kia kore ai e whitekina e te rā.